Écrire, la voix. Il ne s'agit pas de s'écouter, mais de s'entendre. Une incroyable voix. Voix indicible, voix de timbré, total timbré, haute, supérieure, prétentieuse, sûre d'elle, qui veut s'imposer à moi, me faire croire que les voix que j'entends sont réelles, alors que je sais bien, moi, que les dieux n'existent pas, même quand ils me gueulent dessus. Un souffle, premier, originel. Un diaphragme se soulève tout près, mais pas là, juste derrière, ce rideau qui chuchote contre la pulpe des doigts. Derrière, l'air se déplace, palpable contre le voile. Il précède une voix, sait où elle va, transperce ce qui sépare. Elle n'a rien du tonnerre, lui, fait trembler ce qui l'entoure. Non, elle se dépose dans l'oreille qui l'accueille, fruit mûr, gorgé de soleil. Son jus, c'est sa note légère. Elle doit aimer chanter de temps en temps. Pour elle, rien qu'elle. Elle s'arrête. Un bruit, deux pas. La voix approche, un bruissement, le rideau se fronce, une main peut-être. Non, la voix prend son temps, mais n'hésite pas, elle sourit, laisse venir des mots ou des sons, des voyelles s'envolent. Pour guide invisible, une respiration d'une autre langue, inconnue, psalmodie, un tempo s'invite, une basse profonde, colonne d'air, imprime pulsation au rideau, soulevé, retomber, une voix qui dessine le voile de courbes vocales. Un claquement, deux mains, non. Une langue en son palais s'arque et pousse des mots timides dans le monde. C'est cela, cette voix certaine, mais timide, un tremblement infime là quand elle reprend sa vigueur. Encore le souffle vertical revient, monte la vague, ondulation. Trois pas, non. Trois coups, de talons, cognent le sol, du bois, ça résonne, ça propage, ça vient jusqu'ici, glisse sous le voile. La voix gagne en puissance, la peau et le rideau tremblent, un trait aigu est venu, harponne l'oreille, déclenche une accélération de la voix, des sons et des mots, une phrase, un mot, revient et revient, lui cogne à son tour. La voix s'emballe, les talons frappent encore, le voile bruisse de mains qui caressent comme bruit de fond, souligne les accents comme virage, comme la voix bifurque dessine un monde de mots aigus, de sons brefs, puis s'étale, forme paysage, une syllabe pour colline, une phrase pour cieux, consonne pour terre. La voix chante, ou dit, ou crie, peu importe, elle imprègne tout. Autour, tout écoute, retient ce qui peut être saisi, une intensité, un souffle, un silence. La voix l'habite même lui, en écho qu'elle laisse planer tout autour, une voix et un souffle. Arrêté à côté de la porte du salon que j'allais ouvrir, j'écoute un bruit de porte, une voix qui entre dans la pièce, et je cherche à déterminer à laquelle de nous quatre, de notre équipe mère et fille, que l'on confond souvent, elle appartient. Une voix claire qui pourrait être de Médo, une voix qui chante un peu, du moins en parlant. Je ne comprends pas le sens des mots, je ne prête attention qu'à la souplesse de l'intonation, une phrase banale sans doute, un programme, une proposition dont des notes plus claires, douces, mettent en valeur les avantages avec discrétion, sans accentuation trop évidente. Et je l'attribue, mais sans certitude, à notre mère, croyant y deviner son autorité tranquille.
Sur la note finale se précipite, rebondit, pressée, une seconde voix, attaquant sur une note haute, ajoutant au timbre maternel, si c'est bien celui de la première voix, une chaleur, une urgence, presque une stridence, mais pas tout à fait. Et redescendant ensuite, revenant au mezzo, ajoutant du velours, une lenteur qui s'installe peu à peu pour faire ondoyer le plaidoyer, les arguments, installe des silences comme des sourires, et je sais que les yeux verts de ma cadette se font si lumineux que transparents, s'assortissent au petit chant charmeur qui va se dénaturer en roucoulement indigne d'elle, quand la voix maternelle tranche, plus ferme que tout à l'heure, avec une infime note métallique, un phrasé uni, une trace, juste une trace comme un rappel de l'autorité. Intervient une troisième voix, celle de la plus jeune, la saveuse, comme nous disons, la sage. Version volontairement neutralisée de ce timbre que nous avons presque en commun. Un médium neutre dont elle efface toute musique, un ton en dessous, pour marquer la réflexion, et lentement, en articulant, elle expose je ne sais quoi, ajoutant sur la fin quelques aigus qui affirment. La première voix, la maternelle, reprend, enroulée en sourire, calme et lumineuse, s'éloigne peu à peu, s'efface dans le bruit de la porte qui se referme. Je rentre, je demande ce qui se passe. Monsieur n'a laissé que les enregistrements. À ce jour, nous n'avons aucun portrait d'elle après 1932. Les bandes demeurent la propriété exclusive de son dernier compagnon, qu'on reconnaît facilement à son accent écossais quand il pose ici et là une question ou s'inquiète de son confort. Il m'a autorisé à écouter une partie de leurs entretiens, celle qui concernait ma mère, Selim et l'invention du sérail. Mes transcriptions ne sont pas exemptes d'erreurs, d'approximations. D'abord parce que monsieur avait l'habitude de sauter d'une langue à l'autre, ce qui ne dérange pas son interlocuteur, mais s'est avéré pour moi un défi dans le peu de temps qui m'était donné. Ensuite, certains passages n'étant pas clairement contextualisés, leur chronologie demeure hasardeuse. Enfin, dans l'état de santé de monsieur à la fin de sa vie, les drogues indispensables à contrôler la douleur et à la sortir d'une certaine léthargie affectent péniblement sa diction et la nature même de son discours dans les derniers enregistrements. Elle évoque aussi bien des souvenirs que des suppositions, des rêves qu'elle aurait eus de Selim, dont je ne peux dire s'ils sont anciens ou immédiats, éveillés ou nocturnes. J'ai passé plusieurs jours à ce travail de transcription et ne suis pas sortie indemne du côtoiement de cette voix qui peint un portrait très éloigné de ce qu'on imagine ordinairement de monsieur. Cette voix, on dirait qu'elle a été trop longtemps tenue dans un grave sérieux, comme au fond d'une tombe, cauchemar des enterrés vivants. Son enrouement est irrémédiable, mais on attend une toux qui l'éclaircirait comme un coup de pied dans une pile de bricoles poussiéreuses. On attend un déchirement qui laisserait voir un ciel plus pur, et c'est cette espérance qu'elle provoque qui dit le mieux cette voix, et peut-être monsieur elle-même. Mais la toux ne vient pas, et on s'habitue. On s'attache même à ce qui reste et qui n'a pas dit son dernier mot. Par instant, quelque chose d'aigu et d'enfantin passe derrière le lourd rideau, un sanglot presque. On ne comprend pas comment elle nous tient, pourquoi on reste attentif malgré sa monochromie qui écrase tout. Mais par là, justement, dans l'attente. Il faut plus d'une demi-heure pour qu'un vague raclement de gorge vienne révéler à quel point on est pris
dans ce fond de cale où beaucoup d'air souffle, chuintant les consonnes avec une certaine élégance qui masque l'extraordinaire vitalité qui anime encore ce corps, cette trajectoire, en dépit de ce qu'on en a rabattu depuis l'enfance, comme on rabat les arbres avec méthode, avec acharnement aussi. La voix qui suit n'est que la prolongation de ce raclement. On pense à un embrayage malmené et par association à l'expression « noyer le moteur » et à des yeux perpétuellement humides, peut-être à cause de l'épaisse présence du nez qui accroche le son et simultanément l'emmitoufle, l'assourdit. Le rire demeure étonnamment clair, comme si elle avait encore auprès d'elle un de ces petits-enfants dont elle faisait ses messagers et ses traducteurs, et qui lui permettait de mieux cacher son identité dans ses nombreux voyages. D'écrire cette voix, sa voix, et s'oublier pour faire place nette à l'extérieur. Sans retour sur son timbre retenu, l'écho de cette voix immense, cette voix rauque, timbre cousu au fil de l'aiguille, finement brodé dans une étoffe à déchirer, parvenue sèche à l'âge adulte. Respiration sifflante, voix essoufflée, voix d'absence quand elle était au téléphone, toute fenêtre ouverte sur le monde, et moi assis devant à écouter sa voix parler à toute allure, ricocher, reprendre souffle, se faisant entendre à le taire quand elle trouvait les mots pour se défendre. Aussi, entendre cette voix violente, parce que pleine de gravité, de ruches, de galeries, où le chagrin est si abyssal qu'on s'en recule d'écoute. Loin des bords toujours, et pourtant la voix qui déborde, démesurée, dans l'insensé des harmonies, hors du dedans même du corps. De quel lieu serait cette voix, qui ne s'entend ni ne s'écoute qu'à bout de force, cette parole nue, corps de pensée, tendu entre deux cordes avec la peau pour résonance. Écrire cette voix, sa voix, et comme respirer ce petit air de tabac froid qui accompagnait déjà les sons enroués, les glaviots de la mémoire. Des airs de cette voix donc, et le corps forcément qui se fait entendre et qui permet d'accéder aux limites de l'insensé du timbre. Alors voix oubliées, voix étrangères au cœur de mes tympans, voix perdues, fermées à double tour, et qu'on appelle en cri. Déchirure dans ma voix qui dit autant l'angoisse de leur gémilité que de leur discordance. L'intolérable silence dans la voix de l'écroulé. Parent pauvre de la voix hallucinée, mais n'en ayant ni l'étoffe, ni la texture. Folie de cette troisième voix qui se substitue à la mienne. Cette voix, coupure de la nuit des temps, qu'on ne peut donc entendre sans l'émergence soudaine du gel de la parole. Maternelle voix. Pas un accent, non, l'écho d'un accent, des variations pour qui c'est la source de l'accent de longue date, la transition ancienne a effacé l'origine, air un peu roulé, âme trop ouvert, appuie sur les consonnes alourdies, le parler rocailleux des villages d'Écosse. Il est sourd, par instant ce petit reste de rien, ce minuscule effacé, transparaît sur un mot de là-bas, qu'on entend ici et qui ne sonne pas juste pour ici. Le « o » mêlé de « a », le « est » à ouvrir grand, la liaison appuyée qui invente une syllabe ailleurs, un lâcher de fatigue quand la gorge ne retient pas son souffle, quand l'air se pose un peu au passage, quand les mots racontent une histoire de petite rue devenue carriérette, de filles du château dénommées demoiselles, où le bouillon acide d'ail un aigo burrido. Devant le fin de l'accent, à peine une touche dans la voix qui défaille, éraillée, un peu grinçante, et qui s'entend façon plainte battue d'avance, pas comprise, mère sans mère inconsolée,
Une voix de chèvrefeuille, une voix de chaleur, où tremblent, mais si peu, les rides d'une émotion, grave, mais sans excès, avec des mots choisis et qui se marient avec tact. Les sons s'échappent et, bien accrochés les uns aux autres, se posent sur une ligne mélodique envoûtante. Les silences s'agenouillent et laissent résonner ce qui doit, jusqu'au fond du ventre. Oui, ta voix est chaude, profonde aussi, comme si elle s'extrayait d'une caverne. Nette, pas une syllabe n'est abîmée. La pureté de ta voix comme celle de la langue que tu manies, pas de fausses notes. Quelque chose de vibratile dans l'écho qui traverse et déplace les ombres. Le souffle, la respiration reprennent de l'ampleur, sans à-coups, comme lorsque des voix chantent un gloria. Elles escaladent, puis redescendent. Et le silence alors qui prend toute sa place. Un de ces silences de crépuscule quand les voix s'encalminent. Puis ta voix reprend, un ton plus bas, mais toujours bien accordé. Il faut prêter l'oreille et l'écoute se fait plus grande encore. Quelque émotion raye parfois d'une lente strie l'oreille qui se tend et un vibrato se détache. Le cours de la parole se ralentit. Tu as dit ce qu'il y avait à dire. La conversation va s'arrêter et la communication téléphonique s'interrompre. Le silence d'après comme une déflagration. Voix concave. Elle est d'une belle grande taille avec cheveux blancs et disciplinée. Elle brusque ses mouvements sans y penser, taille dans le vif de ses relations. Voix de pivert qui braque les mots, les siens et ceux des autres qu'elle rudoie, puis stocke. Elle n'avale pas ses mots, elle les salive, les savoure, écoute son effet. Grave est son timbre, ce n'est pas une femmelette, et ses jupes flottantes assènent, comme son discours, une pesanteur non revendiquée. Rouge à lèvres sur dents blanches, et vibre son haleine. Cette voix-là, un peu partout, mais d'abord peut-être surtout d'abord dans l'appartement de Elle, le lac, le jet d'eau, le ciel d'été, on l'entendait et on l'imitait, on faisait une espèce de spectacle, c'était en 62 peut-être bien, cette espèce de spectacle que font les enfants car jamais le ridicule n'a tué. Une espèce de karaoké, ça n'existait pas karaoké, mais lui chantait. Nous, je ne me souviens plus, mais il s'agissait certainement d'un tourne-disque. Il y avait un rôle dans ce film dans ces années-là. Mais non, on n'allait pas au cinéma encore, sinon une fois par an, à Noël peut-être, La Belle Américaine, je me souviens, en Picardie, et Le cheveu sur la langue de Robert Derry et de sa Colette brossée. Il y avait pas mal de bruit aussi sur ses frasques plus tard, sur ses avanies fiscales, puis sur ses vestes aussi, mais sa voix, cette voix-là, éraillée, peut-être un peu abîmée, quelque chose à protéger sans doute puisque sans puissance comme il est, et lui, petit, malingre, ses gestes aussi dans les deux guitares, afin de couvrir la voix qui dit à mon âme. Plus tard, ce seront ces cols Mao qui feront jaser. Toi vêtu en indienne et moi en col Mao. Rire, se moquer, ces frasques, ces mariages, sa voix, toujours ces chansons,
L'amour, l'homosexualité, mais les femmes d'abord, beaucoup, physique toujours, et lui qui en fait toujours des tonnes, et sa voix, ses chirurgies esthétiques, le nez, les cheveux, le reste, qui sait, comme il dit. Souvent je l'ai chanté, cette voix était là. Souvent, quand O disait « Pierre, ta chanson », je me levais et y allais du « C'est drôle, ce que t'es drôle à regarder, t'es là, t'attends, tu fais la tête », ou bien je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui mon nom s'est allé. Parfois au cinéma, le Cachou-d'Az de Chabrol. Ce genre de type qui ne ressemble à rien. On aurait dit Omar Sharif, en plus petit, certes. En mieux, c'est pas certain, mais cette présence, là. Et surtout, cette façon de rire, très légèrement. Elle était d'abord tragique, sa voix, géniale, plaintive, et souffrant parce que blessée, trahie, tout ça. En disant, à la fin de son tour de chant, on disait tour de chant alors. À la fin de son tour de chant porte-maillot, comme toujours, sale comble, fin du siècle dernier. Au dernier refrain parlant, derrière lui, l'orchestre tourne, tranquille et sûr, quelques mesures. Je dois vous avouer que j'ai été une fois de plus ravi d'être parmi vous ce soir encore. Je voudrais encore vous dire merci pour votre présence ici ce soir. Merci pour votre fidélité. Et un de ces jours, peut-être, qui sait, en attendant, bonsoir et que Dieu vous protège. Le sourire sur le vœu des 4 derniers mots. Je vous les donne aussi, lui mettait sans doute une majuscule au deuxième, moi non. Il reprend sa chanson, ses gestes, sa veste noire impeccable, les lumières, les couleurs, le chef d'orchestre qui s'agite dans son smoking, qui salue profondément, longuement, puis sort, et l'orchestre continue, les choristes, la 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 la, etc. Et puis, salut à tout rompre, ça applaudit, et encore avant le rappel, etc., etc., etc. Les paroles qu'on entend. Et puis, là, ces mots, tiré du wiki. Il chantait en français, anglais, italien, allemand, arménien, napolitain, russe, kabyle. On lui donnait du divinité de la pop française, voix nasillarde, manque de puissance vocale, irrite. Petit homme, petit chanteur, voix brisée, une corde vocale paralysée. On l'appelait par dérision la laryngite. Je chanterai pourtant quitte à m'en déchirer la glotte, disait-il. Le brouillard qui voile mon timbre, disait-il. En 1953, tournée au Maroc, Algérie, Tunisie, et sur ma vie commence sa célébrité. De quelle langue ta voix? Elle est petite et elle hésite parfois. Elle a exprimé tant de choses avant de savoir dire des mots. Elle a émis des rires fous et francs, des rires à n'en plus finir, des époumonements de colère, des bâillements de fatigue, des gémissements d'impatience, des cascades d'incompréhension, des cris de peur et de douleur. Elle est clarinette, ta voix. Elle a appris mot à mot la langue maternelle. Un son, puis un autre. Pi, rou, e, te, ka, ouais, te. Elle est chantante, oui, chantante quand elle m'appelle. Maman! Quand la première syllabe gravit une colline et que la deuxième vient me retrouver là-haut. On est bien toutes les deux, on ne dit rien. Elle est questionnante, ta voix, fluette, curieuse. Elle est lasse aussi, agacée, impatiente, brisée, elle est précise, ta voix. Elle détache les syllabes, elle s'applique. Sauf quand on vient extraire les mots par la force. Alors elle est terne et fatiguée, ta voix. Elle ne répond plus. C'était comment ta journée, ma puce? Ça va à l'école? It was okay. Un jour, la langue seconde est sortie comme ça, fully formed, des phrases complètes, sans les tâtonnements de la langue première. Tu l'avais avalée, cette langue dans laquelle tu baignes. Elle est caméléon, ta voix.
Elle contient plusieurs personnes en toi. Le matin, quand tu n'as encore rien dit ou presque, tes rêves nous parviennent dans la langue que nous t'avons donnée. Et tu l'emmènes, ta voix. Tu l'emmènes dans une autre langue. Tu l'emmènes on the bus, at school, in the classroom, at the childminders, at the park. Tu l'emmènes dans la langue devenue étrangère des jeux et des secrets. Elle est chenille, ta voix. Le soir, quand je te retrouve, c'est encore elle, mais c'est une autre langue. C'est un accent d'ailleurs que tu prends pour parler aux autres que nous. Elle est papillon. Elle est plus haute en anglais, ta voix. Elle se module, elle s'envole, et j'écoute ses bruissements. Elle se faufile, ta voix. Elle sait dire des mots sur lesquels je continue à buter. Doll, ball, sword, idea, en décollant juste comme il faut le E du A. Elle sait construire des sons qui me seront à jamais étrangers. Chaque jour, tu fais écho au bruit qui t'entoure. Chaque jour, je réponds à la langue que tu me tends. Le soir, juste avant de te coucher, allez, bedtime, tu retournes te pelotonner dans ta langue maternelle. Les derniers mots que tu dis, ceux que je recueille, tu les prononces doucement d'abord, dans mon oreille. Bonne nuit, dors bien. Puis, à mesure que je m'éloigne de ta chambre, à mesure que tu entends le son de mes pas diminuer, les portes se fermer, alors ta voix s'élève. Elle les enchaîne comme une prière, récitée le plus vite possible. Bonne nuit, dors bien, faites beau rêve, je t'aime fort. Elle n'en garde que le dernier verset. Ta voix s'élève plus grave. Je t'aime fort. Les derniers mots que tu prononces chaque soir, toujours les mêmes. Je les prends pour te les rendre le lendemain. Grise la voix, rauque, emplie de souffle, du soupir au zéphyr, artefact et aspiration de l'esprit, exhalaison de la pensée dans son aura, bouffée, poussée d'exaltation, explosion, expiration du coffre étroit, soufflement, partiel parasite entravant la modulation, chant strié du cœur souffrant, flux frissonnant des halètements, poumons, âme sous influence du manque d'air, musique. Grise la voix, rauque, cascade de criaillements secs entre les consonnes voisées, émanation raclement, aplomb, mise en danger, crépitation du dire, chercher le juste dans le bruit, froissement murmuré, éclat de rire comme du bois sec en flamme, tout, étouffement, scorie de sens, râlement stridulé en tumulte de basse intensité, précipitation, la machine à gazouiller, puissance du désir chuchoté, musique, grise la voix, rauque, déflagration des affects, concept, impact, battement entre deux fréquences proches, la ritournelle et le galop, cristal ébréché, vocifération aimable, raffut qui séduit, grésillement, grondement frotté dans le plan d'immanence, clameur vagie des lignes de fuite, conspiration sonore enregistrée, borborigme précieux, changements brutaux de vitesse et de lenteur, musique, grise la voix, rauque, chanson trouble de Belzébuth aux yeux jaunes, chamaille de micro-différence, profération non timbrée, élocution de torrent, rapide accalmie, ton rentré dans le gosier, dépouillement des commentaires, sortie de gorge,
bifurcation de l'expression, approuver les déraillements de jugement, accent d'orateur cassé, paille dans la poutrelle de ferraille, vocaliste de la pensée, musique. Malgré le ressentiment qu'il éprouvait encore à l'égard du pays qui, disait-il, l'avait vendu à l'Allemagne pendant la guerre, dans le français qu'il avait rapidement adopté, sa voix avait conservé la générosité de son phrasé natal. Elle parlait à gorge déployée, égrenant les mots comme elle aurait dévidé les perles d'un collier. Elle nasalisait avec retenue, préférant libérer la voyelle de son carcan et usant de la consonne comme d'un trampoline vers la syllabe suivante. Flemme, coquetterie, peu m'importait, je ne m'y arrêtais pas. Elle était ainsi, accaparant l'écoute du moindre des mots jusqu'au plus important, déroulant ce qu'elle avait à dire avec une volubilité que le roulement des airs ne ralentissait pas. Lorsqu'il était question du nombre de strates d'un plat de lasagne, elle déferlait en de redoutables crues de perché, posant à la fois les questions et faisant les réponses. Il ne s'agissait pas seulement d'être pourvoyeuse de sens, c'était le corps entier que la voix engageait avec elle. Elle caracolait sur le fil invisible de la pensée, celui de cordes restées sensibles, trébuchant parfois sur une chronologie mais reprenant son cours dès la désinence du verbe suivant. De sorte que, de la cavité buccale, de l'émotion ou de la pensée, nous n'aurions su dire laquelle avait entraîné l'entorse légère à la langue. Elle nous surprit plus d'une fois avec un mot qui sonnait comme l'écho d'un autre, un mot qui n'existait pas mais que nous comprenions quand même. C'était que sa langue fossile, celle d'avant la guerre, avait refait surface par quelque réseautage, la rappelant à celle qu'elle avait été. Délicieusement, cette voix m'étrangea à ma langue, elle respectait l'essentiel, mais savait aussi respirer de l'autre côté des barrières, m'initiant ainsi à des rythmes nouveaux. Le fait qu'elle bâillonnât ce que je sentais poindre poussa ma curiosité, m'incita à pénétrer ces mots, puis ceux d'autres langues que je ne parlais pas. Le timbre d'une voix change avec la langue, je l'ignorais encore. Au petit matin, se réveiller à l'étage, entendre un pas qui glisse sur le sol, un souffle qui s'affaire en cuisine. Au loin, faire l'effort de reconnaître à qui il est, tout en se l'étant déjà représenté. Fermer les yeux très fort, comme une bonne raison de se bercer. Entendre à nouveau la voix feutrée qui fait tout pour ne pas réveiller les petits-enfants de la maisonnée, celle qui offre du temps pour soi, avant le grand débordement de la journée. Entendre le souffle qui se lève dans ce corps qui se réveille, un corps dont les épaules en dedans et le dos un peu voûté empêchent la voix de sortir claire et nette, même au plus haut de la journée. Cette voix timide a pris l'habitude de se contenter de résonateurs cabossés, logés dans un dos voûté par le poids des années et des maternités rapprochées. Cette petite voix diffuse autant d'amour qu'elle le peut et le chuchote aux oreilles des enfants qui n'ont de choix que de l'aimer. Cette voix douce, je la veux pour moi tout entière. Je veux qu'elle me porte encore et encore avec ce qu'elle ne peut aller chercher dans les cavités de son corps fatigué. Je veux qu'elle se diffuse dans la main qui me caresse le dos le soir pour m'apaiser et croire que tout va bien se passer. Cette voix, je l'entends bien maintenant. Et je ne résiste pas d'être la première à me lever, courir puis faire le papillon dans l'escalier, vite me raccorder à ces vibrations, prendre tout ce que je peux prendre pour plus tard, quand décollé d'elle, il sera temps d'y penser.
d'y voir toutes les tentatives d'une vie à faire entrer la lumière et les tonalités d'une joie qui doit l'emporter. À ceux que l'on nomme déficients, déficientes. Ce n'est pas une voix, mais plusieurs, et c'est pourtant la même. Une voix mal placée, tantôt en bas, dans les graves. Ce serait là le plus naturel, vers le ventre, un naturel bourru, rude, primitif. Tantôt haute, dans les aigus, le plus fréquemment car c'est celle qui tente de dire. Et dire, c'est avoir peur parce que dire, c'est oser. Oser penser d'abord et trouver les mots pour. Oui, mais quand la pensée va de travers, les mots aussi, alors forcément, le ton ne suit pas. Et puis il n'y a pas que les mots, il y a le trac. Le trac qui serre la gorge. C'est tout crispé là-dedans. Alors ça oublie de respirer. Ça tend le cou et ça coince. Forcément, ça coince. C'est pas agréable à entendre, ni pour soi, ni pour les autres. Tu le vois bien que les autres n'écoutent pas, ne savent pas écouter. Tu devrais te taire, mais non, tu gueules. Et c'est pire, alors, le grave et l'aigu. Des fois, les autres, ils attendent. Des fois, ils écoutent, et quand ils écoutent, ils attendent. Oh, ils attendent tellement. Tu essaies. Grave ou aigu, les résonances bravent l'air, sortent en saccade, surtout les consonnes. Des fois ne sortent pas, butent, bégayent, piétinent, et puis soudain se précipitent. Tu transpires, tu t'essouffles, ta pauvre pensée s'émiette. Alors bientôt tu renonces. Tu retournes à ta solitude, ta saloperie de solitude. Mais au moins, là, il n'y a pas de son. T'es tranquille. Écrire la voix.